Hola a todos, este es Los Sonidos del Ancestro, un proyecto en el que vamos a aprender muchísimas cosas sobre las regiones de nuestro país. ¡Bienvenidos! Este año vamos a desarrollar el proyecto de la mano de varios de nuestros maestros, desde educación física, filosofía, ética y valores, religión y además inglés. No solamente desde educación artística, para generar una transversalización del conocimiento y que ustedes puedan conocer de mejor manera las regiones de nuestro país y reconocer nuestra identidad cultural, la identidad cultural del colombiano. Para ustedes, nuestros queridos estudiantes del grado octavo, tenemos dos opciones maravillosas. Ambas están ubicadas en el Pacífico colombiano, bañadas por el Océano Pacífico, llenas de una selva exuberante y de una riqueza cultural maravillosa. Estas son las regiones del Pacífico Norte y el Pacífico Sur. La región del Pacífico Norte es la cuna de la chirimía, un formato instrumental muy especial que nos trae una música siempre muy alegre y llena de muchísima riqueza cultural. Está ubicado en el departamento del Chocó de nuestro país. El Pacífico Sur lo comprenden el departamento de Nariño, el departamento del Cauca y el Valle del Cauca. Y allí se desarrolla una música maravillosa llamada música de marimbas, en donde tenemos muchos tambores y unas sonoridades muy especiales propias de esta región tan maravillosa. Ahora ustedes deben escoger región del Pacífico Norte o región del Pacífico Sur. ¿Cuál de los dos prefieren? No olviden dejarnos sus respuestas en el formulario que les haremos llegar adjunto a este video. Los Sonidos del Ancestro, una experiencia maravillosa en la que vamos a aprender de la mano de nuestros maestros un poco más sobre nuestra cultura y vamos a descubrir un poco más nuestra identidad.